Aris Fotografi, Jalan Besar Talun Kenas, menyediakan jasa videografi dan fotografi. Silakan hubungi kami di nomor WA 0812 882 08639. Aris Fotografi mempersembahkan. Sejak pertama bertemu denganmu, ada rasa getaran cinta yang kau pancarkan dari aura wajahmu. Ku jatuh cinta pada dirimu. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Loving you with all of my heart, with all my heart, always in my heart, always in my heart, forever, forever. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hatimu. Tak dapat kubalas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, ibu. Hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, ayah. dapat kubalas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, ibu. Hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, ayah dan ibu. Kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku. Dalam doaku berseru. Di dalam nama Allah Bapa, dan nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan nama Roh Kudus. Amin. Pujilah Tuhan, hai kamu seisi bumi. Sungguh besar anugerah dan kasih setia-Nya. Damai sejahtera Allah yang menerima Tuhan yang mendasari keluarga yang hendak menerima pemberkatan nikah pada hari ini, yaitu yang tertulis dalam kitab 1 Korintus pasal yang ke-7 pada baitnya yang ketiga. 1 Korintus pasal yang ke-7 pada baitnya yang ketiga. Demikian firman Tuhan. Hendaklah suami memenuhi kewajibannya terhadap istrinya. Demikian pula istri terhadap suaminya. Hendaklah suami memenuhi kewajibannya terhadap istrinya, demikian pula istri terhadap suaminya. Kalau dalam bahasa Batak, demikian. Diulahon bawaima natama tu pardihutana, laos songon i parempuan i tu hambianna. Demikian pembacaan firman Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, terlebih kepada kedua mempelai di sini, Mosarae Tidung dengan Yolanda Trihastuti boru Silaban. Melalui firman ini ada kewajiban suami, ada juga kewajiban daripada si istri. Jadi supaya kita mengingat, mungkin kita sini sekarang yang sedang ikut serta dalam ibadah pernikahan ini, coba kita ingat kembali, kita review kembali. Bagaimana kita dulu waktu menerima pemberkatan nikah dan bagaimana kewajiban itu? Apakah kita sudah melakukan di tengah-tengah keluarga kita, hubungan antara suami dan istri? Jangan-jangan sama seperti yang di kumpulan atau di organisasi atau mungkin di gereja. Jadi itulah banyak permasalahan-permasalahan yang dialami oleh setiap kumpulan-kumpulan, persekutuan-persekutuan. Dan yang sebaliknya yang terjadi lebih banyak hanya menuntut haknya. Ini, Bapak Ibu, yang terjadi, yang nyata, yang kita lihat sekarang. Ternyata demikian juga dalam rumah tangga itu diingatkan melalui firman Tuhan pada hari ini, hendaklah suami memenuhi kewajibannya terhadap istrinya, demikian pula istri terhadap suami. Konseling pranikah sudah banyak kita pelajari di sana. Ini hanya sedikit saja karena waktu kita pun sudah sangat telat ini, karena kita akan melakukan acara-acara adat lagi. Itu yang diingatkan, bahwa dalam pernikahan juga si suami memiliki kewajiban dan si istri juga memiliki kewajiban. Jangan hanya menuntut hak, dan itulah persoalan yang terjadi sekarang dalam rumah tangga, termasuk keluarga Kristen. Hanya menuntut haknya. Maaf ya, ada seperti itu, hanya menuntut misalnya uang belanja, hanya menuntut apa yang menjadi keperluannya, misalnya seperti baju dan sebagainya. Tapi dia tidak mengindahkan apa yang menjadi kewajibannya. Saudara yang dikasihi Allah, saudara-saudara bermaksud akan melaksanakan pemberkatan. Tetapi sebagai orang Kristen, saudara tidak layak melangsungkannya seperti cara pernikahan orang kafir. Sebab itu, dengarlah firman Allah tentang dasar pernikahan orang Kristen. Setelah Allah menjadikan manusia, berfirmanlah Dia, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong bagi dia yang sepadan dengan dia." Selanjutnya, Tuhan Yesus mengatakan, "Barang siapa menceraikan istrinya kecuali karena zina, dia berbuat zina. Dan barang siapa mengambil wanita yang meninggalkan suaminya kecuali karena jinah, dia berbuat jinah juga. Oleh sebab itu, yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Demikian firman Allah kepada laki-laki, "Hai suami, kasihilah istrimu, sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya." Jangan marah kepada mereka, tetapi perlakukanlah mereka dengan penuh cinta kasih. Hormatilah mereka sebagaimana pewaris kehidupan yang kekal. Selanjutnya, demikian firman Tuhan kepada wanita, "Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan. Karena suami adalah kepala bagi istri, sama seperti Kristus adalah kepala jemaat. Hendaklah perilaku istri itu tulus, sopan, lemah lembut, dan penuh kedamaian. Perilaku seperti itulah yang dikehendaki Tuhan dan sesama manusia. Karena itu, hendaklah kamu menjadi pelaku firman Tuhan, penuh cinta kasih, keramahan, dan kerendahan hati. Hendaklah kamu saling membangun dan saling mengasihi. Jauhkanlah kegeraman, kemarahan, pertikaian, dan fitnah. Tetapi yang terutama, hendaklah kamu saling mengasihi, sebab kasih itulah ikatan yang paling sempurna. Dan biarlah damai yang daripada Allah menguasai hatimu. Segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu di dalam nama Tuhan Yesus, supaya Dia yang menguasai hati dan pekerjaanmu. Saudara telah mendengar firman Tuhan tentang dasar pernikahan orang Kristen. Saudara, di hadapan Allah, sekarang saya bertanya kepada pengantin pria, osahai Nduru, bersediakah saudara di hadapan Allah yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang berkumpul di sini menyaksikan bahwa saudara menghendaki Yolanda Trihastuti boru Silaban menjadi istrimu? Bersediakah saudara mengasihi dia dengan segenap hati dan berbuat dengan segala kekuatanmu? Dan bersediakah saudara bersama-sama dengan dia melakukan kehidupan yang kudus? Bersediakah saudara untuk mengerti dan menanggung kelemahannya yang ada? Dan maukah saudara berjanji bahwa saudara tidak akan menceraikan dia sampai kematian akan menceraikan kamu kelak? Apabila saudara menerima semuanya itu dengan hati yang ikhlas, jawablah. Ya, saya bersedia. Kiranya Tuhan menguatkan saya. Kini saya bertanya kepada pengantin perempuan Yolanda Trihastuti boru Silaban, yang telah dipilih oleh saudara osahai Nduru menjadi teman hidupnya. Bersediakah saudara di hadapan Allah yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang berkumpul di sini menyaksikan bahwa saudara menghendaki osahai Nduru menjadi suamimu? Bersediakah saudara mengasihi dia dengan segenap hatimu dan berbuat dengan segala kekuatanmu? Dan bersediakah saudara bersama-sama dengan dia melakukan kehidupan yang kudus? Bersediakah saudara untuk mengerti dia, dan maukah saudara berjanji bahwa saudara tidak akan menceraikan atau meninggalkan dia sampai kematian akan menceraikan kamu kelak? Apabila saudara menerima semuanya itu dengan hati yang ikhlas, jawablah. Ya, saya bersedia. Kiranya Tuhan menguatkan saya. Adalah hamba Tuhan yang memberitakan firman-Nya kepada saudara. Dengan nama Allah Bapa, Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, saya mengatakan, Yang dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Amin. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada engkau dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Pemberkatan nikah Tosalae Guru dengan Yolanda Trihastuti Silaban pada hari Sabtu, 18 April 2026. Dasar pernikahan mereka tertulis dalam kitab 1 Korintus 7 ayat 3. Ya, lagi ya, satu, dua. Semua jemaat dan semua parhalado memberikan cenderamata dari gereja ini, yaitu Alkitab ataupun Bibel yang berisikan firman Tuhan. Kiranya kalian semakin rajin membaca firman Tuhan, karena inilah yang menjadi landasan pernikahannya, supaya menjadi keluarga yang berbahagia dan menjadi keluarga kesukaan Tuhan. Lihat kamera semua. Lihat kemari, Pak, sebentar, Pak Pendeta, ya. Bentar, Pendeta, ya. Satu, dua, senyum, ya. Sekali lagi, ya, Pendeta. Yesus Kristus, dan kasih setia daripada Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus, kiranya menyertai dan memberkati kamu sekalian. Amin. Amin. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Selamat berbahagia kami ucapkan. Yang telah dipersatukan oleh Tuhan, jangan diceraikan manusia. Perban go sue arihndu duana, mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. Alokenlah dage tenah kami enda, sikeleng-kelengenlah kena duana. Ula kam lupa ndahi tenah kerja, terlebih-lebih man kalimbubunta. O kam si empo kelengi ndeharandu, jadi kam pematang i bas jabundu. Kam si tersereh hamati perbulangenndu, merimbagi rudang-rudang. Ya, sabeken. Dage man bandu kam anak kami. Bicara lagi aje permen kami tek nge kami nginan kam. Sekalenda isabai kami kam, nakku. Kam enda kari si metehna i bas jabu kaka kami Nduru mergana. Baik erceda ate, baik ermeriah ukur, kam nge enda pagi penggurun i tengah-tengah jabu Nduru mergana. Ai maka nin kami, alokenndu dage ise, kam dage kari si ngaturken bas tengah-tengah jabu kami, alokenndu alu meriah ukur. Bujur. Adi enggo sada katandu, me sada nge katandu. Me labo kali kin ukurndu aku jadi seninandu gamat ndujung surang enda. Erkiteken bagenda, aku nguda langa bo beluhsa, man ajar-ajar denga aku. Cuman iajarindu pe labo kumekisat, adi dahin e kualoken. Susah senangna ras kita siajar-ajaren kita. Me bage, ya, kualoken alu meriah ukur, bujur. Man bandu anak beru kami. Kam beru Sembiring ras bengkila kami, kam si mbuat beru Sembiring ras silih kami. Sekalenda sangketken kami me uis kapal tandana sada arih, endam pengerakut kam anak beru kami, pengarapen kami, kam anak beru kami. Kam nge kari ngerjakensa dahin kami si uga pana pe, gelah malem ate kami, bas kerja suka duka, la kami erkemalun, je kam erbenting kibul, bage sura-sura kami kalimbubundu, uga nindu anak beru kami. Memang situhuna memang langa pantas kami ngaloken si bagenda rupana permen. Tapi uga bahan adi enda pilihenndu atendu, ban suruh-suruhenndu, gedangndu, ya, enda pe meriah kal nge ukur kami, jadi suruh-suruhenndu. Gelah kam pe sehat-sehat atendu ku pelebai, kami pe ngaloken kai pe dahin, labo kami mengkisat. Saja ngenca, ia, siajar-ajaren kena kam mulai arah jenda ku lebai. Aku pe labo ngerana jenda si Brem, bujur. Aku enggo erjabu. Aminna leben gia aku ula kitik ukurndu. Mudah-mudahan ke depanna debat sama pe cepat dapat jodoh. Aku pe rumah tanggaku mehuli-mehuli kak. Cawir perjabunku. Ya, ula ermalu pertendinndu kam anak kami, e gia turangndu leben erjabu. Enda tampeken kami bulang-bulangndu, makana tutus asa erjabu, ula nari inget lakondu si enggo biasa, ula nari bagi jadi anak perana, maka perjabunndu pe mejuah-juah, ula rubat-rubat, sehat kam duana. Ya, ban bandu kalimbubu kami terus ku puang, manjar-anjar kam erdalin ku bas. Terus kita ku pelaminan. Horas! Horas! kami kam. E maka ikataken kami bujur kerina man bandu, enggo itaruhkenndu permen kami ku ingan pelaminen. E maka man bandu si erjabu kami, pupui gendangndu. Horas! Nande, bapa, turang, eda, kerina kam apela perlombahen. Enda bereken kami sepengalonndu, ulanenndu belinna, pasu-pasuna nge situhuna, si harapken kami arah kam nari. E maka alokenndu enda, alu meriah ukur. Kai lengket. Mak Mia lengket. Jabu. Tutus ate erjabu da pa, panjang perjabu-jabundu. Anakku beras piher, adi enggo erjabu piherken di anakku, kes-kes, pegang perjabundu, kani nande pandita ndai em pegang da anakku, em ban palas jabu kena da, ula kena rubat damai. Adi la beluh, permen kami bahasa Karo, bahasa Indonesia kam. Enda ra o, bere tutungken beras piher. Ulanai inget si tingkah laku anak perana, kam enggo manteki jabu si mbaru, ndai enggo ipasu-pasu kam ndai i gereja HKBP. E maka lupaken kerina si enggo lewat da, ra o. Ini permain. Saya apaken beras piher. Beras piher, sehat-sehat, langgeng rumah tangga ya. Saya bapakndu. Enda enggo erjabu si Rae, e gia si nguda turang. Ula kitik ukurmu, sehat-sehat kam, gelah bebere kami pe sehat ia rumah tanggana, ulanai kam magin turang. Enda pa, Rae, jujungken mama beras piher, gelah sehat kam, panjang perjabu-jabundu, jumpa rejeki kam, jumpa anak dilaki diberu kam. Ini me, ingat kata pendeta tadi, kalau udah berumah tangga, ya, sayangilah rumah tangga ya. Ula suk-suk gantung. Jine. Enda turang, jujungken beras piher. Piher tendindu ngadep-ngadep bere-bere kami kerina, si langa erjabu, pada si erjabu. Horas. Em kap si tergelar kam singalo perninin Ginting mergana ras tembandu sedalan. Kalimbubu kami, sekalenda reh beberendu nggalari utang peradaten nandangi kam. I bas si enda ulanenndu belin kitikna, pasu-pasu ras toto. I bas kam kari erbelas bereken kata pedah, gelahna cawir kari perjabun beberendu, em nin kami alokenndu alu meriah ukur. Kami beras piher, piher tendindu njabuken bana ras anak kami. Sangap kam mencari, jumpa rejeki kam. Kayak gitu pula pun untuk anak kami. Sekarang ini udah anak kami kam. Sangap kam njabuken ras bebere kami. Semoga perkawinan kalian langgeng selamanya. Bage ka pe man turang kami. Cawir kam metua turang, ngepkep bebere kami. Enda enggo erjabu bebere kami. Kam si ngawali bebere kami enda. Manggo turang, sehat-sehat kam. Enda bebere kami Rae, i ja kam enggo sendah ndungi peradaten, sehat kam, sangap pejab-jabundu da pa. Ini taruh mama apa, beras piher, Selalu sehat-sehat kalian, dapat rezeki supaya panjang rumah tangga kalian, damai. Nina, beras mesiho, mesiho pagi pendaten i rumah tanggandu. Sehat-sehat kam jumpa matawari, jumpa bulan, mupus anak dilaki, mupus anak diberu. Kempu nina, sehat-sehat kam, enda kujujungi beras mesiho. Mesiho pendapetenna kerina, ertondong maran aboru. Enda me. Malem ate kami la ipeseh kami utang peradaten nandangi kam kalimbubu kami si ngalo ciken-ciken kam Barus mergana. E maka i bas naki-naki matawari kalimbubu kami, ipeseh kami, igalari kami utang peradaten beberendu, ulanenndu belin kitikna, pasu-pasu ras totondu. I ja kari kam erbelas, e je kari berekenndu pedah ajar, gelah banci cawir kari perjabun beberendu e. Bage me nin kami, alokenndu alu meriah ukur. E, sikap-sikap kam sekali si ngalo lumas. Em tuhu kalimbubu kami. Ia bekas totondu kam kerina kalimbubu kami mbera-mbera cawir perjabun beberendu. I bas wari sendah, sendah me galari beberendu utang adat, ntah kari, i bas kari kam ngerana, tugunndu e maka ngerana kam ngajarken beberendu, enda buena 226. I ja kam ndu si kurangna, ngkurangi me nipi jahat selebihna, nambah rejekinta. Kan man Dibata, sebab enggo ka iarak anak kita seh ku bale desa enda alu kai pe le abatna. Sihamati kami, kam kalimbubu kami, ulu si ngalo ulu emas, perninin, ciken ras perkempun, apai pe kam la erbahan. Bujur sikataken man Dibata, sebab enggo ka isempatkenndu reh ku bale desa enda, lako ndungi adat kempundu pe tah beberendu. E maka mbue kata kami kataken bujur man bandu. Las ka pe mindo maap kal aku man bandu arah pengatakenku kam, ntah undangen, ntah melalui HP, la nge itehndu sendiri nge uga aku. Makana maap kal aku man bandu kerina. Apai pe kam la erbahan. Bage ka pe temanku sendalanen, kerina ras anak beru menteri. E makana bujur kerina kukataken man bandu, apai pe kam la erbahan, enggo arak-arakndu kami, lako ndungi, lakon anakta ntah pe permenndu. Ya, aku pe lo gedang sangerana si barendem, bujur. Perlebe sikataken bujur man Tuhan. Banci denga kita pulung i bas ingan enda, dem alu mejuah-juah. Sihamati kami kam kerina kalimbubu kami. Em kap si tergelar si ngalo ulu emas kam Ginting mergana, ras temanndu sendalanen kerina. Bage pe kam kalimbubu kami si ngalo perninin, kam ka pe Ginting mergana ras temanndu sendalanen. La ketadingen kam kalimbubu si ngalo ciken-ciken kam Barus mergana. Terlebih-lebih nandangi kam puang ni puang kami, Tarigan bage pe Perangin-angin. Kalimbubu kami, puang kami. Sekalenda tatapndu kami anak berundu, anak beru menterindu. Uga maka bage kal posisi anak beru kue, anak beru menteri kue atendu. Enda me sekalenda paksana bas kami i bas sukut Sembiring Nduru. Adi kami situhuna da kam si pengalon, saja erkiteken situasi, maka kudampingi nge enda kaka beru Ginting. Jadi man bandu kam kerina kalimbubu kami, tuhu i bas pertenah kaka kami beru Ginting nandangi kam. Kerna pengalo-ngalo kam i bas ingan enda si la payo akapndu. I bas si enda bas kam kerina kalimbubu kami, puang kami, ula sangkut ukurndu. Bage-bagem denga kecibalen kami anak berundu. Terbeluh kam nandangi kami, guna nupak-nupak kami, ngajar-ngajari kami anak berundu. Gelah lit pe pagi bagenda perjumpan, bagenda rupana banci tertunggungun terulin ban kami. Bage me nin kami man bandu kam kerina kalimbubu kami, mindo maap kami man bandu kam kerina. Dage man bandu kam sembuyak senina kami, baik si pemeren, si paribanen, si pengalon. Adi tatap kami malem ate kami idah kami perpajek cinderndu. E maka nin kami i ja kari kam erbelas, berendu kari pedah ajar nandangi anak kami ntah pe kaka kami beru Ginting. Bage pe man bandu kam anak beru ras anak beru menteri kami, si enggo la erngadi-ngadi erlatih guna ndahiken dahin kami kalimbubundu. I bas si enda nin kami man bandu kam anak beru kami, anak beru menteri. Melala bujur kataken kami, e maka nin kami dunglah kari kerja enda, e maka kam kari mulih ku rumahndu, bagem nin kami. Jadi bage-bagem i bas kata pengalo-ngalo, i bas kami Sembiring Nduru, i ja kurang lebihna ula sangkut ukur, bujur ras mejuah-juah banta kerina. Bujur. Bujur, sada katandu, Pak. Bujur nin kami bas kehadiren kalimbubu kami kerina, bage pe terus ku puang kalimbubu kami, la lit kam sikitadingen ras kita pulung i bas jambur enda. I jenda pertama-tama kami lebe ngataken selamat man bandu anak kami si manteki jabu si mbaru. Jenari sehat-sehat, mejuah-juah kita ras panjang rumah tanggandu. Enda me harapen kami orang tuandu. Kami nterem si paribanen bapandu. Cuma i jenda temanku si dilaki si paribanen kurang langa de temanna reh nge enda si diberu. Jadi em nterem kami si paribanen bas bapandu ula pagi la tandaindu. Enda me harapken kami, dahindu kami bapandu si paribanen bapandu, sungkun pagi mamakndu. Bage pe man mamakndu, kataken kami sehat-sehat kam, adek kami si pejabuken anak. Panjang umurta kerina, gelah banci kita dat rusur jumpa arih-arih, pak si mehuli, enda me harapen kami. Jadi kami nterem jenda banci tambahi senina kami si tah enggo lit ia si jenda. Bujur. Pak, selamat man bandu, Kak. Enggo reh permenta. Sehat kam, ula nai mesui nahaindu. Melala rejekindu. Bage ka pe man anak kami ras permen kami. Nakku, kam enggo erjabu. Begindu kata pendeta ndai. Sikataken pendeta ndai kerina mehuli kerina. Sangap perjabunndu, sehat-sehat kam duana, naik gajindu. Jumpa anak dilaki, anak diberu kam, nakku, permenku. Kelengi mamak da, permen. Kam pe rae, kelengi si metuandu. Manggau, permen, kelengi mertuandu. Rae pun sayangi mertuanya, biar klop dia. Ya? Bujur. Selamat, Bi, enggo erjabu impal kami. Sehat kam, ulanai kam magin-magin arenda ku lebe. Enggo reh senina kami, meriah ukurndu. Jenda tujuken kami man impal kami ras senina kami, selamat hidup rukun ras rubat. Adi perjabun, buen nge memang rubat. Tapi kita erlajar, arah rubat e kita erlajar ndalani perjabun e. Selamat kam, jumpa bulan ras matawari kam. Enda me kata kami, bujur. Jenda ngerana aku man senina kami, Mamak Rae. Selamat, Nak. Enggo reh permenta, sehat kam. Ula nari la ota dam si nahai kunindu, adi ota mis berkat. Bage ka pe man bandu anak kami ras permen kami. Selamat kam menempuh hidup baru, Pa. Kelengi jabundu, kerina si kata di pandeta ndai si mehuli kerina. Maka nin kami bibindu, pakekenndu tengah-tengah jabundu, ersada arih kena ula rubat-rubat. Rubat pe banci nge, mbuat si mehuli, kami pe nandendu enda megati nge rubat, labo la lit. Tapi adi guna mbuat si mehuli, la masalah. E makana banlah kari keluargandu e keluarga Dibata. Adi reh perpulungen, aloken, ula itolak. Bage me nin kami bibindu. Selamat kam, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Bage me nin kami bibindu tah pe nandendu. Bujur. Bujur man bandu kam kerina beru Ginting. Gedang secara belas. Aku ban kaka lebe aku erbelas ka, bagenda, kam enggo bandu Sembiring temanndu sendalinen. Me bage? Jadi kai pe pagi kerja bas Sembiring, kam ikut. Kam Sembiring si nguda. Sanga ndai Sembiring la ia, enda enggo Sembiring nduru. Jadi kam si nguda. Jadi e me arapen kami. Bage pe ban anak kami. Pagi ja pe pagi kam ringan, ntah undian ntah jenda, adi ertutur kam, ula kataken kam nduru. Aku Sembiring nduru, nindu, gelah enggo tandai kalak kam kalak Karo. Jadi bage-bagem, sangap perjabunndu, jumpa anak dilaki ras anak diberu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ndik, alokenndu gamet. Kami kam kerina kalimbubu kami si empat merga. Sehat mejuah-juah kam kerina, janah kami pe i jenda pajek cinder, sehat mejuah-juah kami kerina. I bas perjumpan perjabun anak kami, Rae. Jadi i bas si enda kutujuken lebe man seninangku nan Ramet. Dekku, sekalenda enggo erjabu anakta. Jadi i bas perjabun anakta enda kerina perdalanenna erdalan alu mehuli. Maka kam pe jenda nari ku pudi, sehat mejuah-juah kam, kam harus semangat hidup. La gia je bapa anak, aminna gia ia ndauh i kuta Nias, kam tetap semangat. Semangat itu erbahanca kita gairah, sehat, masih ada semangat masa depan. Em si harapen kakakndu man bandu ya, dekku. Man kam anak kami Rae, ras permen kami. Selamat kam i bas perjabunndu, nakku. Kai enda pedah-pedah pendeta i bas wari si sekalenda, situhuna enggo cukup jadi gelemenndu i bas rumah tanggandu. Jadi ersada man arihndu, ula kam si rubat-rubat, kelengi bekasndu ncari. Adi keleng pagi atendu bekasndu ncari, melala kade-kade si man dahinta, nakku. Jadi i bas si e ajar-ajari permen e. Adi lit kata tenah man bandu, ula kam lupa, dahi kerina. Maka jenari pagi ku pudi, gelarndu merim i tengah-tengah kuta Ujung Serdang enda. Jadi, selamat lampas jumpa anak dilaki ras anak diberu. Maka enggo lit tanggung jawabndu, keleng atendu rumah tanggandu. Bujur i bas aku nari bibindu, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Si hamati kami, kam kalimbubu kami. Bage pe puang ras ni puang, bas wari sendah kataken kami bujur kalimbubu. La pelepasndu kami anak berundu ras anak beru menterindu, la kami medungu. Bujur bas kerehenndu, ntah ja nari gia kam. Kataken kami bujur. Man bandu, kaka kami. Bas wari sendah pejabuken anakta. Ope denga si arih kita, reh kam ku rumah. Angkatndu atendu sangkepndu nggeluh. La min ndai kuakap pas aku angkatndu, erkiteken situasi. Enggo ka sigar-gari. Kerna sima-sima. La min aku pas ateku. Darami min si deban e. Cuman, adi bage kin si mehulina ka, aku dekam si uga pe kualoken, gelah mejile ateku. Lang dekam, erpoda kal aku man bapak juri, je nge ia. Me la min ndai pas aku gametndu. Cuman adi erkiteken pekenaken nindu bage pe bapa reh, pale-pale kami ka. Bas wari sendah, selamat nin kami kam pejabuken anakta. Seh nge katandu man kerina Sembiring si ujung Serdang enda ateku. La kok mungkin bagenda ngenca Sembiring, setengah kal ujung Serdang enda Sembiring, Sembiring, Sembiring kai pe lit, Sembiring la ia, Sembiring dur pe lit. La min bagenda ateku, seh nge katandu. O, kentisik nari mungkin me, jaman e kari reh ia me bage. Lang labo kal mesera min ngatakenca kalak Sembiring enda ateku. Amin bage, pengarapen kami kentisik nari reh nge ia. Lagi kari reh, lesna reh nge ka. Tenang ukurndu. Mejuah-juah man bandu kaka, pejabuken anakta si nguda. Teh kami situasi bas kam. Ngasup kam lako ngarak-ngarak anakta enda la pe jenda abang. Erpuluh-puluh tahun kepkepndu anakta enda seh pejabuken. Meriah dingen malem ukur kami Sembiring si ujung Serdang enda ka. Ngasup kam pebelin-belin anakta enda seh pejabuken anak si nguda. Ntah uga kal gia penampat kalimbubu, la iangka kami Sembiring Serdang enda, la iangka kami uga gelah anak e sekolah, seh maka erjabu anakta. Kami e sekalak si teh kami, e maka bas wari sendah, mejuah-juah kam ka, sehat-sehat kam, sebab dua nari anakta langa erjabu. Megegeh kam ngalaken situasi si bagenda. Ertoto kam man Dibata. Kami Sembiring si ujung Serdang enda ertoto. Bas perjabun anakta pe sangap ia ncari mejuah-juah. Enda me toto kami. Ya. Oke. Ya, man anak kami pe, ya. Toto kami bapandu. Ola kari erkiteken kam enggo Sembiring nduru, me ila kami jadi Sembiring. Erkiteken pengolahndu. Pemindon kami Sembiring si ujung Serdang enda, bas ujung Serdang enda, bas jabundu enda, la mbue pemindon kami nakku bas jabundu e. Sada kal ngenca pemindon kami, la man urusen jabundu e. Sebab mekatep kal ka dekam ngerana bas perjabun, mejuah-juah kam nakku ningku dekam, mejuah-juah ia. Tapi pudi wari dekam man urusen lalap. Jadi pemindon kami, bas perjabundu e, la kam man urusen. Adi la kam man urusen bas jabundu e, enggo meriah ukur kami Sembiring si ujung Serdang enda kerina. Enda me toto kami, sangap mencari, jumpa tuah, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Enda me toto kami ras Sembiring si ujung Serdang enda. Me bage ninta, la man urusen, me bage. Ya, bujur. Ya, man bandu anak beru kami. Adi kukira kami terjeng bage ngerana. Terusken. Bujur. Dulu, deh. Em cakapndu kerina, senina sipemeren, siparinda sipengalon. Ialah. Enda enggo seh acarandu, pajek cinder kam kerina, gelah bandu acara ngerana ban